Vortexi podcast. Si fa in consigliere. E se vogliamo, vuoi tutto, dovete mettere. Io mi sono salvestato, sì. E io mi sono salvestato. Järjekordne Robotexi podcast on käima läinud ja Robotex ise siis on rahvusvaheline robootikavõistlus, mida kindlasti juba paljud teavad ja toimub iga aasta. Mina olen saatejuht Katrin Tegova ja täna on mul külas elektroonikainseneri ja ettevõtja Jaan Hendrik Murumets. Tere! Tere! Ja alustame siis traditsiooniliselt. Et kindlasti paljud juba tunnevad sind, aga paljud ei tea sinust veel midagi. Et äkki sa räägid natukene enda tutvustuseks, et kus sa oled õppinud, kes sa oled ja mis see ettevõtlus sinu jaoks siis tähendab ja mis tähendab see inseneri pool ja kuidas need on omavahel seotud? Kui tohib, ma vastan ühele küsimusele korraga. Ja, palun. Et olen Jaan Hendrik Murumets. Täna ma olen Krakuli, mis on tootearendus büroo. Keskendume asjade interneti ja asjade isesõitvatele asjadele ja olen Bergmann Technologies aktsiaseltsi tehnoloogiajuht või siis nii-öelda CTO. Ma küsin juba laiendan natukene seda enda küsimust, et enne kui me jõuame selle sinu tausta juurde tagasi, et kui sa ütled, et see on asjade internet ja mis ma veel lugesin, et autonoomsete süsteemide arendusettevõtte, siis see kõlab päris keeruliselt. Isenesest lihtsalt sõnad on nagu asjade ja internet, aga kui mõtlema hakata, mis asi see siis tegelikult on? Mis asi on asjade internet? Ma lugupidavalt kuulajaskonna vastu, siis liiga lihtsalt ei hakka rääkima. Aga et asjade internet on, inglise keeles öeldakse, et see on Internet of Things. Eesti keelde seda on tõlgitud ka kui värkvõrk, mis on minu mõelest toredam termin, aga võibolla raskem kokku viia seda selle inglise keelse vastaga. Ja see loogika või see mõte on siis see, et võibolla kui meil ajalooliselt on olnud seadmed, mille kaudu inimene või kasutaja läheb ise otsa interneti. Et telefon või arvuti näiteks, no enamasti. Et siis see nii-öelda asjade internet või värkvõrk kujutab selliseid seadmeid, mis on interneti ühendatud ja teevad midagi, aga see kasutajaga otse kokkupuutumine ei ole tegelikult nii oluline. Et võibolla isegi üks lihtsamaid näiteid on, et siin no me oleme praegu TalTechi mingis keldris, või siis ütleme kontrollitud keskkonnas on ju, et siin need igasugused läbipääsusüsteemid on ju. Ma arvan, et saab öelda, et see on asjade interneti lahendus ja mille poolest on asjade internet, on siis just, et mina tavalise kasutajana maksimaalselt panen sinna kaarti vastu, on ju, et minul rohkem mingit kokkupuudet sellega ei ole, see on nagu terve süsteem, mis siin moodustab umbes terve selle TalTechi õppekorpuse, töötab minust võrdlemisi iseseisvalt on ju ja täidab mingit hästi spetsiifilist ülesannet. Mm-hmm. Ma arvan, et asi sai selgemaks küll. Ma loodan. Muidu oleks väga kurb. ja no, autonoomsete süsteemide puhul, see on nagu vähe lihtsamalt, ma arvan, ja kõigile nagu rohkem teada sellised terminid. Aga kui sa võtaksid vaevaks ja natukene räägiksid seda, võibolla siis ka rohkem oma ettevõtte Krakuli kontekstis ka. Mis, kuidas te, ja mida, millega te tegelete? Milliste autonoomsete süsteemide lahendusi siis välja mõtlete ja no meil ongi, et see nii-öelda Krakuli lugu sai alguse sellest, et mu lapsepõlve sõber Markus Järve asutas siis nii-öelda elustiili ettevõtte, et esmajoones arendada elektroonikat Treot Systemsile, mis on mehitamata lennukid kaitseotstarbel ja Bikeepile, mis on siis need nutikad jalgratta parklad on ju siin. Ma vaatasin suure uhkusega, et mitme maja ja see oli ka nii tore. Ma tulin ka just ja vaatasin, aa jaa, need on ju need. Ja sealt niimoodi läkski, et no me ise ütleme, et me oleme läbi kukkunud elustiili ettevõtte, et meil on täna üle 20 inimese ja teeme seal, loodame ikka tublist üle miljoni käivet teha nüüd see aasta, et selles mõttes läbi kukkunud, et üks inimene ei ole selle kästi ära, vaid et terve unik inimesi peab väga palju tööd tegema nüüd. Mm-hmm. Ja sealt nendest esimesest kahest kliendist, kellega me tänaseni koos töötame, et sealt ta siis nagu ongi läinud niimoodi seda kahte radapidi, et täna me töötame koos Auvetechiga, on see autonoomne pool on ju, oleme töötanud koos Starship Technologiesiga, oleme veel siit ja sealt mingi droonindusega tegelenud, täna meil on värskelt kliendiks tulnud üks USA ettevõte,
ka autonoomsusest või sealt nii-öelda autonoomia valdkonnast ja teisel poolel noh, asjade interneti poole pealt meil on igasugused mingid tehase seadmete jälgimisi, labori ja meditsiini seadmeid on ju nüüd just eelmine nädal tuli välja ka meil teade, et üks klient Beautiful Me, need rullmassaaži salongid on ju on selles mõttes minu pärast see on nii äge näide, et nad on esimene Eesti frantsiis, kes on eksportinud ja nüüd avasid nüüd Austraalias salongi. Ja. Kas see rullmassaas on nagu Eesti asi või? Või kuidas? Ja, ja. Ettevõtja G. Abel tuntud ka paljude muude asjade poolt, aga minu jaoks ta on see rullmassaaži inimene. Tema nuputas välja selle nii-öelda massaaži metoodika ja et kuidas see salong nagu kontseptina võiks töötada ja siis me aitsime nendega koos siis nagu ehitasime seda niimoodi välja, et ta oleks siis nii-öelda franchiisina eksportitud. No, seda on põnev teada, sest ma kuidagi võib-olla ise arvasin, et see on meile kuidagi kuskilt nagu jõudnud, aga järelikult see on jällegi nagu selline Eesti oma asi, mis pigem läheb väljapoole siis franchiisi. Ja, ja, ja. Et, nagu öeldud, et vist esimene Eesti franchiis, mida eksportitakse, on nagu tõesti väga äge. Aga noh, siin sa mainisid ka, et nagu ikka paljud suured asjad sünnivad sellest, et on kas noh, sõbrad või siis sul endal tekib mingisugune asja järgi vajadus, et sa hakkad selle lahendust otsima, mitte siis ka, noh, või siis ongi, et kui sa sõbrad saavad kokku ja mõtled, et, ah, et tule mulle kampa, et mul on siin idee ja tahaks teostada. Et ei ole päris, või ma tundub, et ei ole niivõrd edukalt läinud need ettevõtted, kus tullakse kokku ja esimene mõte, et teeme ettevõtte ja hakkame raha teenima, vaid et sul on konkreetne asi, mida sa tahad siis või probleem, mida siis lahendada. Et kuidas, kas kraaklipul, mis see täpselt oligi, mis see nagu esimene selline asi oli, mis teid kokku tõi või mis, millele taht, mille tahtis sõber või sina tahtsite nagu lahendust leida ja sealt nagu siis järgmised. Siin kuulajatele ka, kes hakkab oma asja tegema või tal on mingi mõte, siis käivitab neid ka. Ja mul ongi selline unikaalne positsioon, et ma ise ei ole tegelikult ühtegi ettevõtet asutanud. On ju. Et see sama Markus asutas Kraakuli ja esialgu ta toimetas seal üksi ja siis ta mingi nüüd, pool aastat hiljem ütles, et aga tule ka ja mõtlesin, et eks ma just olen. Et see oli nagu selline, jah, minu osalus selles asutamises ei olnud. On ju. Aga nii palju, kui me oleme töötanud koos igasuguste ettevõtetega ja just startupidega, üldse see, mis sa kirjeldasid, see ongi just kui nagu see selline ideaalne näide startupist, et me mõtleme välja mingile probleemile, mille me oleme siis nagu tuvastanud või avastanud või mille all me oleme kannatanud, mõtleme välja lahenduse ja siis leiame viisi, kuidas sellest siis nagu lõpuks ettevõtte teha on ju, aga et võib-olla esimese hooga ei olegi oluline see, et see oleks nagu toimiv ettevõtte, kus on HR ja juuratiim olemas, vaid et esimene mõte on see, et aga lahendame nüüd selle probleemi nagu päriselt ära. Mm-hmm. Vastavalt sellele siis, mis seal probleemis ilmnevad, neid inimesi hakkad juba juurde võtma. Ja. Et eks lõpuks selleks, et mingi normaalselt skaleeritava, hästi töötava, müüdava kasumliku lahenduseni jõuda, et seal tekib igasuguseid etappe nagu selles organisatsiooni arengus ja kuidas on vaja uusi oskusi just kaasata ja uusi inimesi kaasata. Aga see on nagu selline kuidagi väga nagu idealistlik, nagu selline tore mõte on see, et ettevõte on asutatud selleks, et mingid probleeme lahendada, mis kindlasti alati ei ole keiss, aga mulle tundub, et tehnoloogia valdkonnas võib-olla on küllalt tihti. Et on nagu privileeg nii-öelda õigest otsast neid asju hakata ajama. Jah, ma olen ka mõelnud selle peale ja aga ma saan aru, et see protsess ise ei ole ka sugugi nii kerge, et tihti peale siis, kui sa juba oled nagu silmapaistev või sa oled teatud asju teinud, sul hakkab minema, siis see eelnev aeg või ettevalmistus selleks võib olla ikkagi mitu aastat, sest et kõik need arendamised võtavad ja see läbikatsetamised ja testimised võtavad ju nii palju aega või et kuidas teil näiteks kui te alustasite, et mis aastal te alustasite ja kui palju võttis aega, et jõuda sinna noh, tasemel, et te julgesite nagu selle noh, välja minna mingi asjaga või tutvustada või et see hakkas kuidagi ka mingit võib-olla kasumit nagu tooma. No me Kraakulis oleme alati kasumit teinud, nii et meil on nagu see just, no, ikkagi nagu tootearendusbüroo mudel. Nii. Või siis ma mõtlen, et kuidas sellele läheneda, et ma ei ole veel näinud, et midagi kergemaks läheks.
Ja kui ma võtsin niimoodi, et me oleme 2013 asutatud ja siis 2017 alguses siis see omanike ring muutus, kaasati mind ja veel Kristjan Toosant ja Jaan Viru sinna. Ja siis juhtus niimoodi, et kuna Markus mulle õpetas seda, et kuidas arveid kirjutada, siis ja mille alusel, et siis sealt ma nagu olin sunnitud silmitse seisma selle poolega, mis on ühte või teistpidi ettevõtluses väga oluline, ehk siis see rahapool. Ja sealt see, ütleme, väga kannustavaks sai see stress, et aga palkasid tuleb juba iga kuumaks. Ja sealt me siis hakkasime nagu rohkem mingi müümise, müümine on nagu vale öelda, aga et rohkem otsida sellised ettevõtteid, kellel võib vaja minna täpselt neid oskusi, mis meil on, on selline positiivsem vaade asjale. Et see oli väga, väga kannustav. Ja kunagi ma naiivselt arvasin, et uute inimeste kaasamine või värbamine teeb minu elu lihtsamaks. Absoluutselt ei tee. Lihtsalt probleemid muutuvad teistsuguseks. See juhtimine ja ettevõtlus on väga, väga, väga põnevad kindlasti. Kergemaks ma ei ole veel näidata läheks. Aga kindlasti närvikava paraneb. Et need asjad, mis vanasti tundusid katastroofid, täna enam ei tundu üldse nii suured asjad. Ja on ka minu mõelest ka Eesti ettevõtjate seas on, ma olen küllalt palju lugenud või kuulnud seda mõtet, et kui oleks teanud, et nii raske on, siis ei oleks alustanud ka. Mm-hmm. Et see on hea, et sa ei tea, kui raske võib või mis probleeme võib tekkida, sest muidu ei julgeks keegi ja, alustada. Seal, ma olen EAS-i ühes mentorprogrammis olnud nii mentii kui mentor ja ma mäletan, et seal ühes loengus oli arutelu, et millised omadused peavad ettevõtjal olema. Ja üks mentor minu mõelest ütles väga tabavalt, et ettevõtja peab natuke loll ka olema, et ta ei tohi aru saada, et nii ei saa teha. Mm-hmm. Kui sa oled väga nagu analüüsivõimeline, siis sa ei pruugi jõuda väga kaugele, sest et sa jäädki analüüsima, mitte tegutsema. Ja ma arvan, võib-olla just seal algavas faasis on ju, et peab olema seda närvikava selleks, et leppida sellega, et sa võid teha kõik käigud õigesti ja sa võid kõike teha õigesti, sa võid ikka kaotada. Ja see on nagu reaalsus on ju, see on Star Treki tsitaat tegelikult. Ja kõik ei ole alati võimalik mõõta või kui minna sinna rohkem nagu siis füüsikas või informatsiooniteooriasse sisse, et see informatsioon küll eksisteerib, mille põhjal teha õiged otsuseid nii-öelda, aga see ei pruugi olla kättesaadav ja see võib olla tänaseks juba kadunud. Et ainult andmepõhiselt ei saa läheneda eriti alguses, kus seda teadmatust ja määramatust on väga palju, aga teistpidi mänguruumi on väga palju. Sa võid ju päeva pealt hakata teistmoodi tegema. Aga palju see, nagu teie valdkonnas on asjad nagu muutumises, et kui palju sa pead kogu aeg oma teadmisi uuendama, kas see on nagu selles mõttes ajaliselt umbes, et ma ei tea, nädala või et poole aasta jooksul, et sa tunned, et ma jään muidu maha või et kui juba on mingisugused uued tegijad, uued tuuled, et ma pean ennast kogu aeg täiendama, juurde õppima või ei ole see nii julga see olukord, et on mingi põhipagase teadmised, millega sa saad ikkagi päris pikalt ise toimetada. Ma ei oska sellele vastata, sest mul on nii vähe mingit võrdlusmomenti. Ma arvan, et kui ma mõtlen tagasi selle aja peale, kui ma nii-öelda ausalt tööd tegin, ja veel, et esialgu ma olin nagu elektroonika insener või isegi elektroonika praktikant, siis ma hakkasin natuke rohkem programmeerima, see on mulle loogilisem ettevõtmine, et siis võib-olla see nagu juhtimise loogika või see, et kuidas organisatsiooni ehitada ja millistele nagu korrapäradele organisatsioonid või nagu inimeste gruppid alluvad. Et mulle tundub, et see on võib-olla asi, mis sisuliselt ei muutu. Et kindlasti seal on väga, väga, väga palju õppida ja seal on neid nii-öelda riukalike probleeme väga palju, et kus ei ole võimalik proovida sama probleemi mitu korda lahendada. Selle probleemi lahendamise käigus sa juba muudad olukorda ja sa saad uue probleemi. Et siis sellele nagu vastukaaluks panna, et kui me mõtleme tagasi või kui ma mõtlen praegu tagasi nende projektide peale, kus ma olin tehniliselt nagu käised üleskääritud ja kaevikus, täna me ei kasutaks vist mitte ühtegi nendest kiipidest,
tingimata mitte ühtegi nendest lahendustest on ju vahepeal on igasugused teegid on edasi arenenud, protsessorid on muutunud ikka meeletult võimekamaks ja samal ajal muutunud palju odavamaks. Võib-olla enam täna mitte, täna on see komponentide kriis on päris hull, aga mitte väga palju aastaid tagasi ma programmeerisin protsessorit, kus oli kokku 4 kilobaiti koodimälu. See on vähem ruumi, kui võtab Facebooki see väike profiilipilt. Et see mastaap on nagu nii erinev. Aga sa ise nimetasid seda ühte tööd nagu ausaks tööks ja see on, ma saan aru, jah, selline huumor on, sest ega siis juhtimise töö on ka ikkagi väga on aus töö, aga ma saan aru, et sa mõtled selline käed külge, et sa ise teed seda. See on, need inimesed on ettevõttes või teie ettevõttes juba teised siis sina. Ja, mul... See praktilisi asju, noh, nii öelda, ei, nendega enam ei tegele või... Ei lubata. Ei lubata. Ei lubata. See on ka pool nali, et... No valdavalt minu roll on hoida olukorra teadlikust, et tegeleda nende asjadega, mis tulevad üles, mis ei ole otseselt kellegi teise vastutusvaldkond. Selline nagu no, vabakaitse. Ja nende vahendada informatsiooni, et vaadata, et õiged inimesed teaksid õigel hetkel õiged asju. See on meeletult keeruline töö tegelikult. Ja kõik sugu tähtajad ja asjad on ju ka järelikult. Ja. No, igasugused jah, sellist nagu... Kroonab asju tuleb teha. Just, et mida suurem organisatsioon, seda vähem on aega teha midagi muud peale selle sama olukorra teadlikuse hoidmise või no, sisuliselt, et olla Slackis olemas, olla emailitsi kätte saadav, vastata telefoni kõnedele ja võimalikult kiiresti otsustada, et kes on õige inimene sellega edasi tegelema. Et võibolla sellist tööd on hästi palju. Aga et ma käisin novembris Maximööle messile minema. Meil üks kallis kolleeg ehitas sellist nagu ägedat maketti just selle kuu kaameraga. Seotud või, et seda nagu niimoodi rohkem nagu näidata. Ja ma läksin ka laupäeval talle appi või vähemalt, et solidaarsusest, et ma näitan, et ma kannatan ka. Nii. Ja hakkasin seal jootma midagi. Ja siis ma ei mõtlema, et kuna ma viimati jootekolbi käes hoidsin seal meie laboris, mis ei olnud fotoshooti jaoks. Ja mul ei tundki meelda. Aga kõik ju ikkagi õnnestud ja tuli veel välja, et oskused ei olnud rooste läinud. Ja tuleb välja, et see on ka nagu jalgatasid. Ja no okei, okay, see tundub nagu julge võrdlus. Aga võibolla tõesti, käsi peab olema vist väga täpne. Aga... Ei, ma jootsin nii suuri asju, et see oli okay, sellega ma sain hakkama. Aga ma saan, noh, või siis ongi see, et ettevõtte puhul teil, et alguses on üks inimene, kaks inimest ja praegu see on juba siis selline pigem 20 inimesega ettevõtte. Ja kuidas, noh, mind huvitab hästi selline nagu praktiline pool ka just, et kuidas see siis täpselt on, et kuidas, kui keegi, mida siis täpselt teilt tellitakse või kuidas see võibolla selline üks päev välja näeb, näiteks kas või sinule, kas kuidas tulevad mingid tellimused või soovid, et kuidas see siis täpselt toimub, kui kirjeldada sellist ühte osa sellest tööprotsessist. Ja mis, noh, ma ei tea, võtta hästi konkreetne mingisugune tööga, mingi tellimus või mingi, ma ei tea, toode, ma ei tea, kas seda saab öelda toode, kui on nagu arendus pigem. Ma ei ole lõpuni kindel, kuidas üldse kust otsast hakata sellele küsimusele vastama, et me ikkagi lõpuks, me oleme ise leidnud seda, et me töötame rohkem klientidega kui projektidega. Vahepeal ei ole ka nii lihtne öelda, et mis on nüüd projekt, mis on eraldiseise projekt ja mis on osa mingist muust projektist, et see on nagu küllalt keeruline, aga lõpuks justkui nagu iga ülesanne, mida me hakkame täitma, peab teenima mingit strateegilist eesmärki. On, ja see kindlasti kehtib tootearenduses, et kõigepealt on vaja aru saada, mida me tahame lahendada. Ja siis tuleb hakata mõtlema selle peale, et kuidas seda saab lahendada. Ja siis tuleb ja siis on aega hakata mõtlema selle peale, et kuidas see lahendus ellu viia. Ja seal on väga palju suhtlemist sees. Nii no, kliendiga, kui me endaga on ju ideaalis meie klient enda kliendiga. Või siis äkki õnnestub, et me saame rääkida oma kliendiga. Ja sealt siis nagu kuidagi saada see ettekujutus kätte, et kuidas asjad ikkagi päris maailmas on ja et kuhu see meie lahendus nagu sisse sobituks või et kellele ta mingit väärtust looks. Ja mulle meenub, et üks inimene, kellega me koos töötasime seal nii-öelda alguse poole, tal oli
see oli nii ammu, et siis oli veel Skype kasutuses. Ja tal oli staatuse ribas oli selline lause, mida ma olen nagu endaga nüüd kaasas kannud väga palju. Ma esialgu ei suhtud hinnata selle nagu seda tegelikku tausta, aga tänaseks on kindlasti asi, mille peale ma pean igapäeva mõtlema, aga seal oli siis kirjas, et months of programming saved me from hours of communication. Et see aeg, mis sa paned sisse sellest, et aru saada, mida sa pead tegema, on kordades odavam ja kiirem viis jõuda selle nii-öelda õige tulemuseni. Selle asemel, et hakata kohe koppa maasse lööma ja siis, ja siis ehitama. Ja sellega me tegelikult väga suuresti tegelemegi, et välja mõelda, mis probleemi meil on vaja lahendada ja siis millised on need vahendid, millega seda probleemi kõige mõistlikumalt lahendada ja siis lõpuks jõuda selleni, et kuidas me nüüd selle täpselt siis lahendame. No, et saada siis tõesti sellest kliendist ka 100% aru, et see võtab ka ju aega, et saada aru sellest tõesti, mis lahendust nad tahavad ja kuidas see peaks töötama. Sest, ja seal on veel ka tihti see, et või ütleme vahel, et kellelgi kohta kuidagi halvasti öelda või mitte, et me isegi mõtleks halvasti, aga et alati ei ole see, mida tahetakse, see, mida vajatakse. Nad ei teagi veel täpselt, aine. Ja. See ka, lihtsalt on mingi ettekujutus justkui, et mis see võiks olla. Ja. See on mõnes mõttes sarnaneb ka, või noh, päris paljude võib-olla maailmadega, aga sellise nagu turundusvaldkonnaga ka päris palju, nagu reklaamiagentuuride töö, kus sul on see tellija, kes saab sult mingit reklaami ja siis lõpuks püütakse ühes koos aru saada, mis see tegelikult on, et mida siis soovitakse reklaamida või mis see sisu peab olema, kuidas ta tehakse. Või kellele see üldse suunatud peaks olema? No just, muidugi võib-olla reklaamivaldkonnas on see pisut, ütleme niimoodi, et see vastutus, noh, rahaline vastutus on alati, aga võib-olla see vastutus muus osas on natukene väiksem, et kui on tehnoloogilised lahendused, et see, kui sa lähed ühel hetkel valet teed pidi, siis see on, noh, võib-olla üsna katastroofiline, ma arvan, ettevõttele või kellele iganes. Aga seal ei saa väga palju, et teeme pärast uuesti, et kui sa oled nagu kõik sinna nagu investeerind ja planeerind ja pärast see ei tööta. Et... Ja kindlasti on see kulu võib väga suureks minna, kui nii-öelda valesti minna. Muidugi siin tuleb seda öelda, et seda juhtub harva või selleks peab asjad väga halvasti minema, et siis, ma ei tea, 6 kuud hiljem avastaks, et me oleme täiesti vale asja teinud. Et selleks peab ikka väga halvasti minema. Siis pigem on mingi väga suur puudujääk olnud töö tegemises. Seal on ilmselt viga siis kuskil mujal, aga see on asja, mille peale tuleb kogu aeg mõelda. Ja seda nii-öelda, et sa saad kliendist 100% aru, seda ei ole võimalik saavutada, aga sa pead ikka päev nagu mõtlema selle peale, et kas me nüüd oleme õigesti aru saanud. Ja see on hästi huvitav valdkond üldse. Ma tundub, et võib-olla ma lihtsalt peas natuke midagi katke. Ma tundub, et see on nagu hästi palju õppetunde, mida kaasa võtta on nagu see, just ka see, nagu see tehnilises pooles on ju, aga et enne kui sa hakkad midagi tegema, on ju, siis tuleb ikka üle mõelda, et kas see, mida ma nüüd hakkan tegema, kas see viib mind lähemale mu tegelikele eesmärkidele on ju. See on nagu sellises küll võib-olla kontrollitumas keskkonnas on ju, aga see ju laieneb igale poole mujale on ju, igas see teise eluvaldkonda. Meil seda aspekti nii palju ei ole, aga on ju ka insenere, kelle tööst väga suuresti oleneb, otseselt olenebki teiste inimeste elu ja tervis on ju, et see on ikkagi väga vastutuslikas töö, mida ette võtta. Jah, seda ma just kujutan ka, et tõesti, et kui miski kuskil läheb midagi väga nihu, et siis pärast see tehnoloogia ei ole mingi mängu asi või see maailm, et seal ei ole võimalik väga palju, et see vastutus on ja suur. Aga kui, noh, kindlasti selline, ma ei tea, kuidas nagu edulugu või see, millest on väga palju ka juttu olnud, kui siin on otsida ja lugeda, on kuukaamera, aga ja võib-olla sellest siis natuke rääkida, et mis see on ja ma saan aru, et kas see on mingi eeletap siis selle inimese saatmisele jälle kuu peale või kuidas sellega on, ma saan aru, see ei ole võib-olla täpselt see teie nagu ülesanne, aga ma olen lugenud siin artikleid, et siis just kui tunduks, et see on järgmine ettevalmistus selleks, et uurida, mis seal toimub ja kas see millal see inimene seal jälle võiks olla. Jah, see natuke, et see osa sellest nii-öelda
Artemise missioonist, kuhu meie töö sisse läheb, see on nagu veel hästi väike. Et kui hakata tagasi töötama sellest, et mis see nagu NASA tegelik seal missiooni mastaap on, minu mõelest see on lihtsalt sürreaalne natukene, aga eesmärk on mehitatud missioon Marsile. Selleks, et seda saavutada, oleks hea, kui oleks kuu peal alaliselt mehitatud baas. Sest, mingi tugibaas siis nagu. Jah, no see on vahepealne, sest sinna on võimalik siis, et maa pealt kuu peale saab viia asju oma suva järgi. Ja siis kuu pealt Marsile minna on selles mõttes odavam, et see gravitatsiooni väli on nii palju nõrgem, et sa pead palju vähem kütust kulutama, et sinna jõuda. Pluss sul on siis võimalik seda rahulikumalt komplekteerida, sest see probleem täna ei ole tingimata mitte selles, et inimene Marsi peale saada, vaid selles, et kuidas ta seda tagasi saada. Aha. Ja kuna läänemaailmas on otsustatud, et igal inimelul on väärtus, siis sellised variante ei kaaluta, et kus ei ole ikkagi väga kindel, et saab inimesega tagasi tuua. Et ei katsetada neid ja et lihtsalt kuhugi minema. Ei saa tänavalt kümmet võtta paariks loe ja siis pooled saata. Et see mastaap on ikkagi väga ambitsioonikas. Ja vähemalt, nüüd ma võin täiesti eksida, aga ma arvan, kas 2030 või 35 oli ikkagi eesmärk juba saata esimesed inimesed Marsile, mis on... See on ju... Mõtle, milline privileeg on olla elus ajal, kus inimesed hakkavad minema teisele planeedile. See on nagu hoomamatu minu mõelest täiesti. Aga nüüd ühesõnaga, et kui sa tagasi töötad, on ju, et saada, et eesmärk on saata inimene Marsile niimoodi, et inimene saaks sealt ka tagasi. Et siis selle jaoks oleks vaja ehitada kuule baas, mis oleks siis alaliselt mehitatud, on ju, nii nagu ISS on täna. Ja et hakata seda baasi ehitama, siis oleks kole hea teada, mida me saame kuu peale ära kasutada selleks, et seda baasi ehitada. Et kui me peame hakkama vett ja tsementi saatma sinna, siis see läheb väga kalliks. Aga kui seda kuu pinnast saaks kasutada näiteks osade ehitustööde jaoks, siis see teeks juba siis nagu odavamaks. Eks siis see meie see stereokaamera lahendus, mille tellimuse tegelikult sai Crystal Space, mis on üks EstCube'i Tartu Ülikooli sellest tudengi satelliidi projektist välja kasvanud ettevõtte. Nemad siis kaasasid meid, Krakulit, ja Tartu Ülikooli observatooriumid Tänaveres, kus töötab veel väga palju neid inimesi, kes EstCube'ist osa võtsid. Et siis nendega koos me ehitasime stereokaamera lahenduse, mis juhib robot käppa, mis on osa ühest sellisest payloadist, kus NASA lubas siis muudel ettevõtetel ka enda teaduslik instrumente kaasa panna. Ja see robot käpp, mida me juhime, on siis Maxar Technologiesi oma, mis on üks, ütleme Põhja-Ameerikast, ma ei mäleta praegu täpselt, vabandust, kosmosetööstuse hiid. Ja siis see stereokaamera lahendus võtab juhib seda robot käppa, mis võtab kuu pinnasest proove. Et see on siis see on see meie osa nii-öelda sellest. On, mis on ikkagi ebareaalselt äge. Sest... Aga kas see teie loodud süsteem põhimõtteliselt on siis see, mis nagu näeb? Või selles mõttes, et üks on ju see, mis see käsi käpp. Aga see, kas see kaamera nagu, see on siis see, et me näeme, kuidas ta seal toimetab, mis seal on ja mille järgi ta peaks, et tal on nagu silmad nägemaks, mida ta sealt võtab ja kus ta on. Jah, seal on isegi niimoodi, et see masin on siis loomulikult kuu peal, inimesed, kes seda masinat juhivad, on maa peal. Ja viid... ja täpsustab igaks. Ja, mis on oluline, sest see me võtame osa siis nagu mehitamata missioonist. Aja, et siis veel tagasi töötada, et seda baasi ehitada, et siis praegu saadetakse mehitamata missioone kuupeana. See on ikka nagu väga mitu sammu tuleb tagasi töötada. Nii. Et juhtida seda robot käppa maa pealt kuupeale, kus see viide on selline, et sa ei saa seda päris nagu reaalajas teha. Nii. Et siis see on selline osaliselt autonoomne lahendus, kus siis saab justkui anda maa pealt käsu, et kuule, ole hea võtta umbes sealt pinnasest proov. Ja siis see meie stereokaamera lahendus on siis nagu silmad sellele robot käpale, siis peab seda nii-öelda käsku täitma. See ajastamine on päris huvitav, see on selline ikka
selline matemaatiline ja, süsteem, ja. Et seda nuputada seal välja, et annab käsu ja siis mis ajal ta seda täitma hakkab siis. Jah, aga see, mõni täpselt ei teagi edasi, et see on tõesti väga huvitav rakendus tegelikult. Mm. Aga seal, kas seal, mis seal on mingisugus, kas seal on nagu riske ka? Mis riskid, kuna praegu on juba mehitamata, siis mis need riskid on? Kas need riskid on pigem siis see, et ta ei tööta korralikult ja ei võta ja ei tee aine või, ta, või mis need riskid veel võivad olla? No seal ongi peamine probleem sellega, et kui asja kosmosesse saata on see, et No, kui välistada mingid väga pikad missioonid on ju, Perseverance läks 2020 juuni või juuli on ju Marsi poole teele, eelmise aasta alguses ta jõudis sinna ja siia nii ta töötab seal on ju. Seal, no neil on seal, Marsil on liivatormid, mis võivad katta neid päiksepaneele on ju seal niigi, kuna Mars on päiksest nii palju kaugemal, siis see päiksepaneeli efektiivsus ei ole nii hea, kui ta on maa peal. Kui sinna jääb veel tolmukiht peale, siis ta on veel kehvem, on ju. Samal ajal Marsil ei ole magnet välja ümber, nii nagu on ümber maa, ehk siis igasugune kiirgus ei ole elektroonika sõber. Ja seal on terve unik asju, millega arvestada. See, mis on, millest me osa võtame, kestab võib-olla kuu aega, seal me nii palju sellepärast ei muretse. Seal peamine probleem on see, et ükskõik, mis me üles saadame, peab kohale jõudes veel töötama. Mis ongi selles mõttes, nagu huvitav väljakutse, et kui võtta see sama see Perseverance robot, siis mälu järgi seal kasutatakse mingi 10 või 20 aastat vana PowerPC arhitektuuril protsessorit veel. Aga see on nii-öelda see radiation hardened on ju, et see on nagu kindel, et see või võrdlemisi kindel, et ta töötab seal selle missiooni aja. Mm-hmm. Selle pärast on see valitud on ju. Ja, see on just. Üks garantii. Mm-hmm. Ja meie puhul no, kõige suuremad asjad on see, et esiteks see vibratsioon on päris suur terve selle lendamise ajal, eriti kui on need erineva etappi, need kütusepaagid, mis on süstiku küljas, need eralduvad niimoodi, et seal kasutatakse sest robustetaga töökindlat lahendust, milleks on plahvatavad poldid. Et kui see süstiku küljas on, siis vist, mõtleks, no seal on kokku on kolm etappi, on ju, tal on endal kütuses ja siis tal on veel üks suur paak ja siis 200 väiksemat paaki vist, on ju, ütleme. Ja kui need etappid eralduvad, siis need poldid plahvatavad ja see tekitab omajagu vibratsiooni selle kandraketi sees. Eks siis meie elektroonika peab selle vastu pidama, või no igasugune elektroonika, igasugune mehaaniline lahendus peab selle vastu pidama. Siis võimalikult kiiresti lastakse õhk välja sellest kabiinist on ju. Tähtavasti kosmoses on vaakum, mii lähedane seis. Et, näiteks seda korpust disainides meie mehaanika inseneri partner pidi tekitama need õhutusavad, et meie selle kaamera korpuse sisse ei jääks suurem rõhk, sest see võib asjad katki teha. Siis Tõravere observatooriumis on eraldi, seda ei ole võimalik sündsamalt kirjeldada kui tööstuslik vibraator. ta tekitab vibratsiooni on ju. Seal tuli siis erinevate elge pidi vist, ma ei tea, 7-9 geeni tuli läbi testida, et lihtsalt kas on nagu kindel, et meie disain peab selle vastu. Siis tuleb need panna vaakum kambrisse, sest võib juhtuda, et selles, et gaasid, mis on muidu lahustunud või mingites väikestes taskutes selle trükkplaadi sees, et need tuleb kõik kätte saada, sest võib juhtuda, et kui seda otse paned vaakumisse, siis kui see sees oleb rõhk, siis hakkab moonutama seda trükkplaati. Et just see, et asi töötaks ka siis, kui ta on kohale jõudnud, see on kõige, võibolla see keerulisem osa. Ja kõige suurem risk, et ta jõuab küll kohale, aga ta enam ei tööta selliselt. Nagu, yeah. Kuigi nagu väga tore oleks järgi minna sinna korda tegema, aga see, täna ei ole skoobis. On ju, aga kas see võimalus on, et kui seal midagi juhtub, kas sa saad kaug juhitavalt midagi nagu natukene seal parandada ja sättida? Kas see on selline võimekus on mingil määral? Meie ei saa. Mm-hmm. On võimalik, et see maksar saab. Mm-hmm. Okay. Et seda ma ei oska kommenteerida. Mm-hmm. Aga ma usun, et ikka midagi saab teha. Mm-hmm. Okay, see tundus lihtsalt see, et kuidagi nagu midagi ikka saab teha, kui on nagu nii suur töö tehtud ja siis... No, aga see vist on paratamatus, et ongi, et vahepeal õnnestub ja siis jälle ei õnnesta. Ja, või kuidas selle saatmisega on, et ma ei tea ju,
see ei ole päris ju nii ka, et sa saadad iga päev midagi, et nüüd läks jälle tuksi, see pigem on ju tohutult kulukas ja et ja seda ei tehta ja niimoodi. Ja no, kuu peale teoreetiliselt saab peaaegu kogu aeg saata. Lihtsalt, see on, et kuidas taevakehad liiguvad on ju, et see Marsile minemise aken on kord aasta kahe tagant näiteks. Kuu peale on selles mõttes lihtsam. Aga kallist on küll ja noh, mis siin on nii-öelda siis see lisakeerukus on see, et see missioon, kuhu meie elektroonika läheb, see on ikkagi nii-öelda väga-väga kiirendatud ajakavaga, ehk siis see vist 2018 või 2019 tahtsid siis minna juba 2022 üles. Nüüd, kas ta päris nii läheb, seda ma ei tea, aga see on nii-öelda kosmose mastaabis või NASA mastaabis, see on meeletult kiire. Et seal juba lõigatakse nurki nii-öelda või et üritatakse kiiremini minna. Ja noh, juba 2020 on puutusime mega kaugselt kokku projektidega, millega on juba siis oli kiire, sest need peavad aastaks 2028 olema valmis. See on lihtsalt täiesti teistugune aeg, no ma stop. Et ei kujutagi ette, et see on ju kohe, see on nii vähe. Aga kas nüüd see teie loodud või teie osa sellest, kas, see ei ole ju siis veel põhimõtteliselt ju valmis on ja see ei ole veel või on ta juba ikkagi seal käinud ja uurind või et see on praegu alles saatmisel või kui mis? Ei, me enda osa saatsime ära eelmine kevad. Ja siis veel mingi aeg oli seal koostöötamist, et vaadata, et ikka soft nagu kõik täiesti õigesti töötaks. Et sellega on meile teada olnud on hästi. No väga hea, siis on ülejäänud on juba seal nende vastutus, et mis nüüd edasi hakkab saama. Aga võtame korraks nüüd tagasi veel, et ma enne meie poole oli see, et äkki sa räägid natuke veel enda taustast, just see, et kus sa ise oled õppinud ja mida ja noh, et mida sa enda võibolla selles, ma ei tea, see on, ma ei tea, karjäär ikka võib öelda ja võibolla oma arenguloos ja nagu tähtsaks pead, et mõnikalt, noh, see on nagu koolidega või õppimisega seotud, aga võibolla on hoopis mingid teised verstapostid elus, mis on olnud sellised määravad. Aga natukene taust, et võibolla kuulejale ka siin, et kui on robootikaga tegelevad inimesed meil siin ja kes käivad robotteksil ja nüüd see tehnoloogia huvilised, et natukene teaksid taust, et mida saab õppida. Nüüd siis natuke võibolla, ma suudan hinnata seda irooniat selles, et me oleme siin TalTechi keldri stuudios, kus on suured TalTech kirjas. Ma akadeemiliselt olen ikkagi võrdlemisi vähe tukkas olnud, et ma gümnaasiumist humanitaarklassist läksin Tartu Ülikooli infotehnoloogiat õppima, aga seal see teekond jäi võrdlemisi lühikeseks, et pärast ühte aastat ma isegi saanud nii palju ainepunkte kokku, et jääda tasuta kohale edasi. Siis ma võtsin akadeemilise aasta, siis ma töötasin hotellis pakipoisina, siis ma parandasin Nikoni kaameraid. Siis see sama sõber Markus Järve on lõpetanud Tartu kutsehariduskeskuses mehatroonika ala, siis ma mõtlesin, et aga ma lähen sinna. Siis ma läksin sinna ja seal natuke on boomer juttu, nii ma arvan, et see oli 2012 siis. Me võtsime, ma osalesin Robotexi võistlusel, siis oli jalgpall, koos siis Tartu Ülikooli robotiklubiga, et ma ise õppisin siis seal kutsekas. Ja ma ei saa öelda, et mu enda panus nüüd nagu väga suur oleks olnud sellesse meeskonda, aga meil olid väga-väga andekad inimesed olid veel meeskonnas, et lõpuks me tulime neljandaks. See on siis ainuke kord, kui me käisime. Väga äge oli vaadata tegelikult neid, kes seal on aastaid käinud. Need mingid seltskonnad, kellel on väga uhked robotid tegelikult oma vabast ajast välja arendatud. Minu mõelest see on nii äge, nagu üksi inspireeriv juba. Ja siis see mehatroonika õppe oli 2,5 aastat, et siis selle viimase poole aasta ajal ma tulin juba siis TTÜ-sse õppima elektroonikat ja telekommunikatsiooni. Siis ma lõpetasin ära selle kutse mehatroonikariala, ehk siis mul on keskharidus ja keskeriharidus. Ja siis ma tegin ka nominaalajaga ära bakalaureusekraadi, selles samas elektroonikas ja telekommunikatsioonid. Aga Graakuliga ma liitusin juba siis 2013 sügisel, et siis ma vahepeal käisin seal kahes koolis korraga ja siis terve selle aja, kus ma TTÜ-s käisin, ma juba töötasin Graakulis.
päris karm nagu mõnes mõttes, et kui sul on nagu mitu kooli ja ettevõtte või noh, selles mõttes, et kohe. Et... See oli logistiliselt, see oli tüütust. Kutsekas oli Tartus. Taltekas on Mustamäel ja tööle me käisime siis Viimsesse. Mul on autos käiga midagi, selline mingi nagu viste ruubiku kubik vahepeal. No, aga samas öeldakse, et siis kui sa kuhugi liigud ühest punktist teise, et siis ju sa mõtledki nendele kõige olulisematele asjadele, et võibolla siis saidki mõelda kui väga tähtsaid lahendusi välja. See on väga optimistlik. Nüüdsin mõtelda, et appi, kui palju aega läheb tegelikult tõesti nende aja, noh, kui sa oled tõesti siin Tallinnas juba liikumaks kuskil Mustamäelt Viimsisse, siis see on selline juba täitsa tunnine, mingi... tunnine minek vähemalt. Ja see on päris enki. Ma räägin ainult enda kogemusest, on ju, et ma ei ürita kuidagi nagu, koole maha teha, sest alternatiivses elus ma ikkagi, ma arvan, teeks magistrikraadiga. Aga praegu see ei tundu kaartides olevat, aga ma ei saa öelda, et see koolis kõik oleks nagu mingi lõputult kasulik olnud. Mulle tundub, et see, selles mõttes ma sain hästi palju väärtust koolidest, kuna ma juba nagu just kui töötasin erialal, et siis nagu see nii-öelda teoria ja praktika kokkuviimine oli väga-väga kasulik. Aga suuresti ikkagi see, eriti kui kõik asjad olid samal ajal, siis peamiselt õpid neid nurki lõikama, et mis on parasjagu oluline või et kuhu oma seda piiratud ressursse suunata, aga võibolla see ei ole tegelikult kuidagi halb või nagu kontraproduktiivne oskus, mida kaasa võtta, sest mulle tundub ja võibolla mida ma olen ise näinud nooremate peal, kelle me oleme kraakulisse võtnud, on see, et koolis nagu just kui õpib halbu harjumusi tegelikult, sest koolis sa pead tegema 51% tööst, kindlaks kuupäevaks. Aga mitte üheski teises eluvaldkonnas sisuliselt ei ole sellist nagu luksus tegelikult. Et, aga ma lihtsalt teen pool. Et tegelikult ju ei ole nii. Sa pead ju tegema kõik. Sa pead tegema kõik, aga tähtaeg võibolla on läbi räägitav. See on nagu justkui nagu, me õpime koolis nagu töötama vastupidi sellele, mida me tegelikult ise teeme. Et kuhugi selles mõttes, kui sa tahad päriselt kuskile nagu jõuda või oma unistusi hakata täitma, või siis sa ei saa teha pool. Jah, sa ei saa teha, ma ei tea, reede õhtule 23.59 pool ja siis unustada on ju, et see ei käi nii. Ja ma saan aru, et see sõnum on see, et ikkagi mingi nagu elukogemuse sidumine sellega, mis sa õpid, on nagu päris oluline või et ainult see õppimine ise enesest ei pruugi väga veel kuhugi vii, et sa võid ära õppida ja siis on, oled täpselt samas seisus ja mõtled, mis ma nüüd teen. Võid õppida ja unustada. Jällegi see on ainult minu kogemus, ma ei saa öelda, et kõigi nii on. Ja kindlasti see oleneb ka valdkonniti. Ma arvan, et kindlasti, mis vahepeal on väga palju paranenud. Ma olen siis otsaselt või kaudselt kokku puutunud selle sama nüüd TTÜ nende selle sama õppekava nii-öelda siis nagu vaimsete järglastega ja nüüd palju rohkem on rõhku pandud sellele, et oleks ka neid ise, neid projekte, mida saab ise teha. Ja kui me oleme kaasanud erineva etapi tudengeid endal ettevõttes, et siis mulle tundub, et see, et vähem juba intervjuul, kui ma hakkab rääkida, mis te siis teinud oled, et need, kellel on rääkida, need kas või koolis tehtud projekte, et see on juba nagu väga tugev algus, sest see, mingi piirine saad nagu läbi teinud need nii-öelda mingid etapid nagu neid kasvuraskusi sellises nagu inseneri arenemise teekonnas on ju, et see on nagu hull kasulik ja ma arvan, et see väga palju paraneb, minu mõelest ka ettevõtete poolt on hästi palju olnud seda survet, et äkki natukene vähem seda mingit süva matemaatikat panna ja natuke rohkem lasta tinutada. Mingi praktilist poolt, et kus sul ongi tõesti, et sa näed nagu tulemust ka. Aga kindlasti ei pea erialasel tööl käima selleks, et saada seda kogemust, et siin on ju need tudengi satelliidid, tudengi vormelid, roboteks on ju igasugused need robotikaklubid, et need kõik, ma arvan, on tehnilistel erialadel on vähemalt sama väärtuslik kui see koolis käimine. See on vist mingi selline startupper jutt on ju ja päris kõiki töid ei saa teha niimoodi, et sa ei ole nagu mitte mingit formaalset haridust saanud, aga kui rääkida sellest, et vähemalt sellest ma saab just, et tahaks ägedeid asju ehitada, siis kindlasti ehitamine on nagu olulisem osa sellest teekonnast. Siis sa õpid selle kaudu palju rohkem. Samas, no see valdkond ikkagi eeldab, et sul mingisugused baasteadmised peavad olema, sest muidu sa ju ei hakka ehitama. Jah, jah. Et see
Ja isegi kui sa unustad ära need asjad, mis sa oled koolis õppinud, siis kui sa tead, mida sa ei tea, siis see on ikka meeletud suur edasiminek võrreldes sellega, kui sa isegi ei tea, mida sa ei tea. Et jällegi ma ei saa nagu kuidagi seda haridust või haridussüsteemi nagu maa teha siin tegimata, sest et sellest kindlasti üks ei piisa. Ja päris sellele ei saa loota, et bakalaureusegraadi ja siis kohe magistrikraadi otsa ja siis juba oskad. Mm-hmm. See, ei pruugi midagi osata. Ja siis hakkab see nagu valus osa peale, mulle tundub. Mm-hmm. Aga kuidas mul jäi kõrvu, et sa tulid humanitaarklassist üldse? Et kuidas sa sattusid humanitaarklassi ja noh, tavaliselt on ju mingi valik, et sa saad juba teha seal, et sa tahadki reaalaineid või loodust või sul oli see humanitaarhuvi pigem olemas ja kas see on mingil kujul ka praegu olemas veel või kuidas see ka väljendub? Kui ma mõtlen nüüd nagu tagasi selle, kui vanad inimesed on, kui nad keskkooli olevad 16-aastase Jaani peale, on ju. Ja tema ei tahanud üldse keskkooli minna. Tema tahad sarvutiga mängida. Aga kodus sellist varianti ei pakutud. Okay. Ja võibolla on õige ka. Ja siis kui ma hakkasin keskkoolidesse kandideerima, siis Hugo Treffneri gümnaasiumi katsetel oli niimoodi, et sa saad valida kaks haru kolmest, on ju, et kuhu sa teed, et mis on su esimene eelistus, mis on teine eelistus ja siis kuhu sa üldse ei kandideeri. On ju. Minu esimene eelistus oli loodusklass. Ma ei tea, miks, aga nii oli. Ja minu teine eelistus oli humanitaarklass, sest matemaatiliselt ma olen ikkagi ajalooliselt vähem võimekas olnud. Vähemalt see aritmeetika osa, mida valdavalt matemaatika pähe müüaks on ju. Siis ma isegi mäletan seda, et ma täitsin selle loodusklassi katsed ära. Siis ma mõtlesin, et ma sain läinud nagu liiga hästi. Siis ma täitsin selle humanitaarosa ära. Siis ma mõtlesin, et see oleks elulemini. Siis kui ma hakkasin seda teist paperit ära viima, siis ma küsisin, et kas ma võiks eriala vahetada. Aga ma olen selline mõmiseja tüüpi, nii et kuulaja ei saanud aru, mida ma küsisin. Mõtlesin, et ma ei viitsi vaidlema hakata temaga, et ma lähen ära lihtsalt. Ja siis see humanitaarklass oli siis see teine eelistus, kuhu ma sain sisse. Mm-hmm. Mm-hmm. See on selline mingi saatus. Läksin sinna, kuhu ma sain. Aga isenesest võibolla see on nagu mingi maailmavaate küsimus, aga mulle tundub, et tegelikult reaalainete ja humanitaarainete vahe ei ole nii suur, kui arvatakse. Kui võtta ainuüks juba keeleteadus või ma ei tea, kuhu juura paigutada, ta on nagu just kui seal kuskil kahe vahe peal on ju, aga mulle vähemalt tundub, et advokaadi töö ei erine väga palju tegelikult sellised nagu normaalse arendaja tööst, et sul peab ikka olema see perversselt nagu loogiline mõtlemine ja sa pead oskama suhelda. Et seal on nagu üllatavalt suur kattuvus vähemalt selle nagu ja mingi strukturaalsus või selles mõttes ka, et see on päris oluline, et see peab olema väga, väga kindel teadmine, kuidas asju üles ehitada, kuidas seda ja millised luua. On seosed on ju, et ei tekita mingid loogika lünki. Mm-hmm. Et mulle tundub, et seal on oma jagu mingid sellist sarnasust. Ja näiteks, igasugused keeled ja nüüd ka aina enam igasugused mingid kommunikatsiooniteemad on minu jaoks hästi huvitavad, sest see on ka selline, nagu just kui ka sissevaade nagu inimene olemisse, inimeste mõtte maailmasse. Et kuidas see meedia, millega me igapäevast kokku puutume, kuidas see mõjutab neid valikuid, mida me teeme. Et see on, kõik on nagu meeletult põnev ja mingi piirini see on osa ka minu tänasest igapäeva tööst on ju. Et see on küll hea, et ma tunnen neid sõnu, mida mu kolleegid kasutavad. See otse ei ole nüüd nagu tapvalt oluline, et ma teaksin neid. Aga see tuleb kindlasti hästi palju kasuks. Mm-hmm. No, mulle tundub ka, et see humanitaar pool võibolla, mida ta veel annab juurde, on just see sama selline nagu, just suhtlemisoskus ka ja või just kui sa oled, tegeled juhtimisega, siis see on ju üks või peamine oskus ja psühholoogia ja inimeste tundmine. See pool viib minu arust ka seal edasi või sa suudad neid probleeme lahendada või see sama, mis sa alguses ka ütlesid, et kui sulle tulevad mingid ülesanded, siis sa pead teadma, kuhu kellele täpselt edasi anda see ülesanne. Sa tunned juba neid inimesi ka, nende võimeid, nende kas või seda, mis ajaga ta midagi teeb. Et see ju kõik viitab sellele, et sa pead selles päris tugev olema. Sa ei saagi ajada ainult taga mingisuguseid võibolla numbrid või tehnilisi asju. Loogiline.
No siis ei olegi ju selles mõttes, see ei olegi midagi nii ebatavalist, pigem on see tulnud siis ju kasuks, kui on nagu mõlemad pooled olemas. Et... Ja, ja. No neid sellised, ma ei ole kindel, kus sa eesti keelde tegite, aga inglise keelse pealkirjaga oli film, see Slumdog Millionaire on ju, kus ta seal meenutas elust erinevaid seiku, et miks ta teadis mingitele küsimustele vastustele. Ja see on väga hea näide, et kuidas see, jah, need olid kõik need elutarkused, mille peale sa võibolla õppida siialgi, sa ei saakski neid teadmisi sel, et kuidas seal ja selle filmi puhul väga nutikalt jällegi üles ehitatud, kuidas need välja tulid, või, kus ta midagi nägi ja noh, võibolla kas juba mingi osas muinasjut kindlasti, et võibolla liiga täpselt olid need seal välja vormund, aga jah, et oli selline elukogemuse tarkus, mis oli jah, palju kuidagi toimivam mõnikord võibolla. Siit ma aga, ma ei tea, kas ma olen positsioonis, et midagi soovitada või mitte, aga kui on, kuule, nooremaid kuule, et juba kõlab niimoodi, et kui keegi mulle ütleks, et noorem kuuleja peaks mind kuulda võtma, siis ma juba ütleks, et ei võta, aga ma nii palju ütleks, et meil väga ägedaid, väga andekaid osavaid kolleege me oleme leidnud igasuguste nende hobiringide kaudu. Need samad no, roboteks, mingi tudengi, satelliid, vormelid ja need asi, et see on kindlasti väga hea koht, kus nii-öelda sinna nagu maailma rohkem sisse saada. Ja saada ka mõnes mõttes aru võibolla, et kas üldse sobib või mitte. Ja olles ka ettevõtet ehitanud, et see ei kehti ainult nende nii-öelda nagu inseneride kohta, sest mõtlen, mis on, Solaride'il on väga tugev selline nii-öelda nagu just see nagu juhtimine ja korralduslik meeskond on ju, mis on vähemalt sama oluline, et see on nagu, et need sellised projektid on väga head kohad, kus saada kogemust väga paljudes valdkondades, mida lõpuks siis nagu nii-öelda tehnoloogia startupides või ettevõtetes nagu vaja on. Et ükskõik milline ettevõte vajab mingi hetk inimest, kes oleks võimeline seal mingit sorti turundust tegema on ju näiteks. Mida paremini sa saad valdkonnast aru või oled sellega kokku puutunud, seda lihtsam on seda teha ja need on ka kõik nagu oskused ja kogemust, mida on võimalik saada saad selle kaudu. Kindlasti julgustaks osa võtma igasugustest sellistest projektidest. Ja on üldiselt on ka väga toredad inimesed, vähemalt minu kogemus on olnud. Ja on üldiselt äge. Kui siin juba soovituste jagamiseks läks, siis siin hakkame saate otsi kokku tõmbama, siis ma küsikski sinu käest veel seda, et mida sa ise loed või vaatad ka nii erialaliselt võibolla ka ja just, et otsida mingid uusi teemasid või mis sind huvitab, et siin võibolla mingid saite või midagi, et mis podcast ise kuulad, et see on nagu huvitav teada alati inimeste kohta, et mida, kuidas nad oma vaba aega ja samas seda nagu professionaalset huvi rakendavad, et see võibolla väga erinev. Ja ma ei ole väga tubli lugemise osas, ega et ma olen käinud, no tänaseks on igasugud mingid foorumid rohkem ära kokkunud, aga Redditis on päris palju neid mingi tehnika foorumeid ka, mida ma ikka loen ja neid arutelused seal. Kunagi ma lugesin mingi sellise, ma ei tea, 400 lehte paksu mingi C õpiku läbi ja ma siia mainitan C programmeerimiskeele standardid nagu perverselt hästi. See on väga lõbus. Aga üldiselt, ja no, tänaseks ma liiga palju selle poole ei puutu kokku, aga ma olen ikka huvi on nagu kas või mingid sellist nagu suvalisi fakte kuidagi teada saada. Mulle hullult meeldib see, et ma leidsin YouTube'ist kahe tunnise sellise nagu, ma ei tea, kas YouTube'is oleva videokoht saab öelda dokumentaalfilm või mitte, aga ta tundus vähemalt, et seal oli nagu põhjalikult läbi mõeldud. See oli konkreetselt Floridas oleva Disney Worldi piletisüsteemi kohta. Seal on selline asja nagu oli selline siin nagu fast pass või no siia mani on, ta on natukene oma sisu muutnud, aga seal on siis see nagu just kui see point oli see, et kui sa lihtsalt ostad pileti ja pead kogu aeg järjekordades seisma, siis sa ei jõua väga palju muud teha kui järjekordades seista, et siis mingitel olenevatel ajastust on mingitel
hetkedel on saanud näiteks, et sa saad broneerida endale mingi veerandtunnise akna näiteks, mille sest sa saad siis minna ja saad kiiremas korras mingile sõidule peale on ju sellised. Et need, kuidas need nagu reeglid on muutunud seal, kuidas mingid tehnoloogilised lahendused on võimaldanud seda ühte või teistpidi teha, kuidas on muutunud see, et mida sellega soovitakse saavutada nii-öelda nii, et, ja kuidas see Disney World enda vaatenurgast mõjutab seda, et millised külastajate segmendid saavad millist tüüpi kogemuse. See oli nagu, selles mõttes hästi huvitav, et mis ma sealt endale võtsin kaasa näiteks õppetunnina, see tundub veits nagu lihtne võimalla, aga et seal sisuliselt need iga selle atraktsiooni mahutavus on suhteliselt fikseeritud ja konstantne. Seda ei ole võimalik parandada. Ühte või teistpidi, kuidas iganes sa laseksid sinna inimesi lähedale, ta tõenäoliselt oleks kogu aeg oma selle nagu, mahutavuse piiril. Et siis parim, mida sa saadsid teha või mida on mõistlik teha, on leida mingi süsteem, kuidas siis nagu, arbitreerida ligipääsu sellele resursile, ehk siis, et sa saad suunata seda, et millised külastajate segmendid saavad kui palju võimalusi mingi nende atraktsioone kasutada. See lõpuks kujundab seda, nende kogemust selles Disney Worldis ja see kujundab seda, kas nad tulevad tagasi või mitte, kas nad soovitavad edasi või mitte. Samal ajal, kui nad seal on, see on see kapitalistlik vaadu, on ju, et inimene, kes seisab järjekorras 2 tundi, no tegelikult ma olen seal, ja see kõige pikemad ootejärjekorrad on olnud ka mingi 13 tundi. Et inimene, kes seisab 13 tundi järjekorras, et saada ühe atraktsiooni peale, ei kuluta senti ka rohkem seal pargis. Nad ei tule sinna tagasi. Ja nad ei tule sinna tagasi. On, et selles mõttes, et mina võitsin sealt kaasa selle õppetunni, et kui on ükskõik, mis tüüpi selline piiratud resurs, mida sul ei ole võimalik laiendada, siis olenemata sellest, kas sa teed teadlikke otsuseid või mitte, kuidagi pidi see resurs saab allokeeritud. Sul on kontroll selle üle, et kas sa mõõdad seda, milliseks see allokatsioon osutus. Teine on see, et sa saad ligipääsu sellele resursile kasutada siis enda mingi strateegilise eesmärgi täitmiseks. Et mingi veits pikk ja keeruline mõte võib-olla, aga ma lihtsalt tarbin mingid suvalist jura ja siis ma näian sealt midagi, mida kaasa võtta. No ja see on ju väga põnev ja selles mõttes väga eluline jällegi ka, et sa, et see ongi jälle see, nagu su aju töötab nagu lahenduste otsimisel kogu aeg. Et võib-olla küll, et see on ju põnev, et mõni võib-olla loeb lihtsalt, et noh, okei, ma ei saa midagi eriti aru, et see, aga just, et see, et kuidas sa hakkad ise ka mõtlema, kuidas see piletite süsteem on ju siia maani, on ka nutikamaid lahendusi, aga enamasti see on ju väga tüütu, sest et kuigi on meil igasugused koodid, siis sa lõpuks seisad ikkagi selle koodiga seal järjekorras, et võiks ju olla mingi süsteem juba või noh, kindlasti neid on, et sa lähed selle koodiga juba ja see juba, noh, loetakse niimoodi, et sa lähed läbi ja nii, et enam keegi seisa kuskil, aga samas tekib siis sealt, kus sa läbi lähed, tekib jällegi mingisugune drop inimesi. Ja see on huvitav. No, lõpuks saab, ma arvan, õppetundi ühest kohast on võimalik väga palju teistesse kohtadesse rakendada. Mul Tartu Ülikoolist üks kursavend ütles selle kohta, et see on random knowledge of useless trivia, aga ma olen leidnud, et see teeb inimesed vähemalt huvitavaks ja sa ei tea kunagi, kus sul on mingit varasemat õppetundi võimalik kasutada uues probleemis. Et... Ja, nii, see... Aga kas... Näiteks roboteksi puhul, et sul on see üks kogemus ja ma sain aru, et pigem nagu ikkagi positiivne kogemus ja sa juba siin vihjamisi ka soovitasid, aga kui veel näiteks, et kui meil siin jälle roboteks on tulemas ja tuleb ka ju noori insenere ja need, kes selles valdkonnas soovivad vähemalt noh, mingis osas kindlasti nad tahavad ju seda oma annet või valikut edasi arendada, et kas sul on mingit soovitust ka neile veel, et mida näiteks, kui tulla niiks selle suurüritusele, sul on seal küll oma võistlus ja tõesti, et mida seal siis veel teha või kuidas neid kontakte kas või luua või kas on mingit head soovitust? Mälu järgi on ka vist igasugust ettevõtted on väljas seal oma standardiga. Jaa, on küll, et ma mõtlesin, et ju tegelikult juba mingi no, praktikale või potentsiaalt isegi töö intervjuul oleks võimalik saada selle kaudu. Ja ma arvan, et see on, ma ei tea, kas see on nüüd niimoodi viisaks soovitada või mitte, aga igasugused need afterpartid või need kohad, kus saab nagu vabalt inimestega suhelda, need üldjuhul osutuvad kõige kasulikumaks. See on tegelikult hea vihjaga roboteksi meeskonnale, siis meile siin, et rohkem nagu pidusid ka ja selliseid sotsiaalseid sündmusi, et oleks tõesti võimalik nii ettevõtte
ettevõtetel kui ka siis noortel robootikutel omavahel suhelda ja ma usun, et ka robootikutel on see, et võtta see julgus kokku ja minna ja küsida või alustada vestlust, et see võib olla kõige võib-olla raskem alati, et mõtled, et need on juba mingid suured tegijad selle, et mis ma lähen enne sinna. Ja ma siia mõni kardan võõrast inimestega rääkida selles mõttes, aga ma täiega tunnen seda valu, sest tuleb nagu üle saada. Ja kindlasti mulle tundub, et igasugused mingid koolitused ka töötaksid hästi võib-olla. Vähemalt see on siis nagu nii-öelda ärimaailmas koolitused. Leida, otsida toovad natuke. Inimesi kohale. Aga kõige olulisem uute asjade õppimisel ja kuhugi jõudmisel on ikkagi see, tuleb alustada. Ja kui sa käid ükskord kohal ära, sa vaatad, et absoluutselt ei istu. See on fine. Sa vähemalt tead, et ei istu. Aga proovid see, ära. Ja, aga mitte minna sellepärast, et ei viitsi võib-olla kindel, see ei ole adekvaatne vabandus. Sellega saaks selle põhjusetu puudumise. Et tuleb ikka vähemalt uurimas käia. Mm-hmm. Ma usun, et see sobib ka teistes valdkondades, et kui sa proovid, siis sa saad teada, kas on see, mida sa tahad või taha. Aga aitäh tulemast ja juba siin loodame varsti kuulda siin uutest tegemistest ja ettevõtte tegemistest ka. Ja siis antke teada, kui hakatakse jõudma kuule ja Marsile ja igale poole edasi. See, me ju ise ära oodata seda. Jah, 2030 siis. Kui varem isegi. Loodame. Ja. Aitäh. Ja siis järgmise podcastini.